Akhirat kelak ék glah, Abu, kana meulawan huköm Tuhan, Abu? Atau geutanyoe mendapat mudarat nyang leubeh brat lom di akhirat kelak, Abu, karena hana diterapkan dengan hukum Islam, Abu? Nyan mantong, Abu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Huköm Islam barô geuyue terapkan apabila ka sanggob dan cocok dengan keadaan. Dan yang menerapkan bukon geutanyoe rakyat, hanya pemerintah. Tanyoe rakyat geuyue seumayang, na taseumayang, selesai masalah. Nyan urusan pribadi. Urusan nyan teumeucu peue ikheun dalam istilah huköm. Peue nan? Kriminal. Ha, nyan hana urusan pribadi geutanyoe. Urusan ureueng mat nanggroe. Nyang keujeuet geutanyoe bèk galak tamat nanggroe meutamah urusan. Ayat Quran, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Nyang watèe taterjemah, barang siapa tidak menjalankan hukum Allah, orang itu kafir. Nyan terjemah. Tafsir jih, "Man lam yahkum," orang yang tidak menjalankan hukum. Siapa? Bukan rakyat. Hakim. Pemerintah. Hakim tidak menjalankan hukum Allah, jadi kafir. Nyan ayat. Dalam tafsir geutuléh lom, apabila sanggup. Dan apabila ék tajalankan dan taiktikeuet, óh watèe hana tajalankan, nyang huköm Nasrani leubeh gèt daripada huköm Islam. Nyan baru faulaika humul kafirun. Hana tajalankan, geutanyoe ka bak posisi pemerintah. Hana tajalankan, han ék lom. Rakyat bermacam model, tapakat tunduk kepada hukum Islam, han lom kompak. Karena lagèe nanggroe geutanyoe kan bermacam agama, walaupun ramé ureueng Islam. Islam, Islam KTP, Islam merek. Nyoe tapakat peudeuh huköm, han cit, hana jadi kafir. Karena na dua boh ayat teuk, "Faulaika humuz zalimun, faulaika humul fasiqun." Nyan tafsir. Ureueng geutanyoe uroe jih watèe pakat ék u glé, lagèe terjemah mantong. Barang siapa yang tidak menjalankan hukum Allah jadi kafir, geuék u glé, geuprang ureueng nyan. Óh watèe geutreun, gobnyan geusaban, nyan tanda kon. Pakon? Karena kon karena Allah. Nyan meunyoe lôn kheun. Meunyoe peugöt peperangan meulawan peurintah zalim karena Allah, pasti meunang. Jadi, kesimpulan, hana berjalan hukum Islam di nanggroe geutanyoe, geutanyoe rakyat hana meudaleh. Nyang meudaleh pemerintah pun belum spontanitas jadi kafir, meunyoe mantong meualasan hana lom sanggup untuk dijalankan dan hukum Islam leubeh gèt daripada hukum Nasrani. Paling-paling fasik, paling-paling zalim. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Abu yang mulia dan jamaah banmandum. Nyoe seunambong daripada nyan, Abu, masalah amar ma'ruf nahi mungkar bacut teuk. Masalah nyoe, Abu, nyang jeuet that. Geutanyoe geukira mampu nyan óh na. Karena meunyoe lagèe Abu peugah tanyoe ka jeuet lah masalah huköm nanggroe tanyoe han mampu. Cuma kadang-kadang dalam gampông, di samping tetangga, kadang-kadang mampu meunyoe untuk tingkat tapeugah. Meunyoe han mampu untuk talét. Berarti mohon Abu peujeulaih bacut teuk kiban geukheun mampu bak amar ma'ruf nahi mungkar nyan. Meunyoe di samping rumoh, upaya beutôi memang takheun keu tetangga teuh watèe peubuet fasek ataupun dosa secara nyata. Demikian Abu, berarti tentang masalah nahi mungkar. Terima kasih atas jawaban Abu. Terima kasih. Dalam hadis, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih," geuhôi hinan umara yang sanggup mencegah kemungkaran dengan tangan pemerintah. Karena pemerintah mempunyai kekuatan. Diyueb pemerintah tingkat bupati, na tentera, na polisi, na PP, Polra PP. Satpol PP. Nyan nyang mempunyai syaukah. Nyan biyadih. Ureuëng nyan geuteupeue na keumungkaran, langsung geukirém teunaga, baik polisi, tentara atau Satpol PP untuk tindak lanjut keumungkaran nyan bék sampai lé teujadi. Dalam hadis nyan geupeutreun amper nyan keu peumeurintah, "Wa illam yastati' fa bilisani," ai ulama. Tidak sanggup dengan kekuatan, dengan tangan, dengan lidah saja para ulama. Di mana khutbah, di mana pengajian, di mana podium, peugah nyan buet nyan mungkar. "Wa illam yastati' fa biqalbi," tidak sanggup dengan tangan dan lidah, dengan hati saja. Hati bék seunang watée na keumungkaran di teumpat geutanyoe. Wa huwa adhaful iman, iman nyang paleng laéh, dafa' mungkar dengan hati. Di geuniréng rumoh teujadi mungkar. Peulajari lé. Tajak geutanyoe langsong, ék patéh, ék karu, nyan nyang payah peulajari. Di gampông na aparat nyang mempunyai kekuatan, teuh, geuchik. Geutanyoe ka tateupeue na keumungkaran di geuniréng rumoh tanyoe. Nyoe lôn ilée, nyang leubeh gét bék peukaru keu urosan tanyoe. Na geuchik. Kadang geuchik gohlom geuteupeue jak pih thée. Geuchik lagée nyoe, lagée nyoe di geuniréng rumoh lôn. Gobnyan geupeulajari ilée. Dumna keukuatan ureuëng peugét mungkar bunoe. Na keukuatan jih kadang-kadang geuchik hana yum. Bahkan watée peumilihan hana roh jih piléh. Na kader droe jih, sabe-sabe meujudi piléh. Neupiléh keu geuchik. Hana soe piléh, masyarakat geupiléh ureuëng nyang gét bacut. Tajak pih thée tanyoe bak geuchik. Geuchik meunyoe han ék geutangani, nyan bak apeuret jih geujak bunoe. Polisi, pulo tentara, nyoe na Satpol PP. Nyan kecamatan? Oh, Bapak Yana lah. Nyan lagée nyan cara jih. Nyan meunyoe neuneuk baca, Mahli jilid keu-4. Nyan dipeumalée geutanyoe, miseue ureuëng peubuet mungkar nyan bunoe ureuëng beujat that. Geutanyoe teungku bacut. Tajak meuteuoh cuba, tajak tham. Jiteunak ma tih nan. Gadôh kharisma, hareuem. Nyan kan? Padahai buet dafa' mungkar. Meuefek gadôh kharisma geutanyoe, hana yum lé geutanyoe teungku bak meunatang nyan, le meunatang laén di likot lom teuk. Han geubi. Peugadôh kharisma nyan hareuem dalam agama. Jadi, hanjeuet droeneuh berpedoman asai buet mungkar, tugaih barangkasoe mantong hilangkan keumungkaran. Hanjeuet. Hadis. Nyan ilôn meuploh thon ka lôn beuet, barô padub thon lôn rumpok nyang lagée nyan. Biyadih ai umara, bilisanih ai ulama, biqalbih ai awam. Surah pih hana jameun. Hana troh surah keunan. Ka keuh apa-apa hadih mantong. Soe-soe nyang kalon mungkar, peujiôh deungon tangan. Sang-sang geutanyoe inan. Oh tapeubuet, hana ipatéh. Kreueh ban keu ngon bah likot ikheun. Deungon na meurumpok hadih nyan ka jeulaih. Berarti penjelasan bak Mahli jilid keu-4 nyan, nyan lagée nyan. Na tata tertib menghilangkan kemungkaran bukan secara sembrono, hana jeuet spontanitas, perlu dipelajari, ada manfaat ataupun tidak. Yang berhak paling di ateueh adalah ureuëng nyang duek dalam pemerintahan, karena mereka mempunyai kekuatan. Sidroe bupati, na tentara, na polisi, na Satpol PP. Meunan cit di tingkat kecamatan, na tuha peuet, na tuha lapan. Hansip na gampông? Lôn han tu'oh gampông. Peue-peue nyang na lah. Meukeusud geuchik nyan kan sidroe. Meunyoe geutanyoe jiran, no sidroe tajak. Kadang-kadang jipoh teuh. Ha, kadang-kadang bék an keu jipoh maté, dipeumalée mantong hana wajéb lé. Nyan mantong neuingat. Meunoe droe na beuet untuk meyakinkan, na beurani neupeugah keu gob baca Mahli nyang keu-4. Bagi tata tertib meunafak mungkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi, Abu, nyang lôn tuan tanyong bacut teuntang masalah pantang. Jadi, nek-nek geutanyoe awai, ureuëng-ureuëng tuha lam gampông, Soe gohlom ureuëng ék haji geupantang, artinya hai nyoe bék ka keureuja ilée. Haba ureuëng ka geuék haji, jadi piôh keureuja. Apakah nyan memang Abu na dali ataupun memang nyan adat, ataupun memang kiban penjelasan inan Abu? Hanya sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dalam peurintah agama na, geutanyoe keuneuk jak ibadat u Tanoh Suci, hana pantang sapeue. Dan woe pih hana pantang lom. Geutanyoe ka jeuet keu adat ureuëng tuha keuneuk jak u Tanoh Suci pantang bék peubuet sapeue, bék jak u blang. Lagée ureuëng keuneuk meukawen, peue pingitan keuneuk? Gadis pingitan keuneuk walimah nyan jeuet jak saho duek rumoh. Nyoe keuneuk musibah adat taduek rumoh. Rot u rumoh watée teuh. Nyang paloe lom woe di haji. Maka pilihan ureuëng tuha geutanyoe jameun han geujak u haji watée muda. Takot óh geuwoe meudosa lom. Óh geujak u haji geukalon teuk awak gob, Malaya, Brunei, Filipina, muda-muda jak u haji. Na nyang ba lheueh kawen jak u haji, sigoe-sigoe ngon peurumoh, yôh gohlom na aneuëk, sama-sama beuribadat. Meucemburu teuk bacut ureuëng tanyoe. Barô óh geuwoe gampông geujok péng keu aneuëk-aneuëk geuh nyan geuyue jak u haji teungoh muda. Nyan hana dalam peurintah agama. Nyang na geutanyoe geuyue jaga droe. Meunyoe di Tanoh Suci yakin taibadat suboh-suboh boh 3 ka tabeudôh, trok u gampông bék taéh lé watée suboh, tabeudôh cit taibadat, han éh tajak u meulasah, u meuseujid taseumayang teupat waktu. Nyan nyang na geuyue jaga ibadat geutanyoe. Dan nyan suatu peurtanda haji geutanyoe mabrur. Meunyoe óh tajak, yôh goh tajak, meuaneuk rambot seumayang, watée tawoe meuaneuk rambot lom, nyan haji geutanyoe hana mabrur. Kana titel ha mantong, ka jeuet kah? Ka jeuet Teungku Haji keunoe, Teungku Haji keudeh. Padahai bék paséh that, Teungku Anyi. Bék Teungku Haji, Teungku Anyi. Lagée Cina kheun. Hana, pantangan nyan hana. Nyang na pantangan bék keunong peunyakét. Nyan na hadis. Al-himyah khairud dawa. Berpantang itu obat yang paling ampuh. Artinya, geutanyoe bék tapreh sakét baru tameuubat. Peue nyang meuefekkan keu sakét tajaga jinoe kon. Umpamanya, kopi, rokok, kan na pengaruh penyakit. Kopi darah tinggi, 6 goe siuroe. Bék, meunyoe seb 3 goe, 3 goe mantong bék sampai 6 goe. Meunan cit nyang pengaruh kepada peue nyoe lom, nyan darah tinggi. Rukok, pengaruh kepada penyakit paru-paru. Nyan ittifaq seluruh doktor. Ijma doktor ban saboh donya, meurokok sumber penyakit. Bahkan na lôn baca, sibak rukok siminét kureueng umu. Sibak rukok siminét kureueng umu. Jadi, soe göt tapiep laju rukok watée ka keunong paru tameuubat. Soe göt tajieb laju kupi beuleu-leu watée ka darah tinggi baru tapajoh ubat. Hana göt berobat watée ka sakét. Nyang göt berpantang sebelum sakit. Nyan hadis nyan. Thon na jeuet lé na beutôi nyan. Al-himyah khairun minad dawa. Berpantang lebih baik daripada berobat. Meunyan, nyan meunyoe lom iteubiet surah vaksin hinan. Meunyoe vaksin neumita lam kitab, lam Quran, hadis, maté mama jih, keundron maté, han meurumpok. Nyoe lagée nyoe mita huköm. Ci analisa, keupeue vaksin? Nyoe lepas daripada najisnya, na ureuëng lheueh disuntik maté, nyan lepas nyan ilée. Nyan enteuk lôn jaweueb, jeuet lôn bèk yo-yo. Vaksin keu nyoe pencegahan. Pencegahan bèk sakét. Secara zahir, bak Allah, hai, tatôi tanyoe ada tavaksin bisa maté, tavaksin bisa sakét. Secara zahir, igob kana ileumèe dijak sikula, dipeugah, nyoe tasuntik bèk sakét. Nyan itamong dalam hadis nyoe, berpantang lebih baik daripada berobat setelah sakit. Nyan meunyoe secara hadis nyoe. Na tom neubaca doa tulak bala? Meunyoe bala nyang ka na geuyue leueng paleuet, bacaan jih Allahummarfa'. Nyoe. Meunyoe kon peugah kon, ilôn kon teungku imum nyang hana teu'oh. Bala ka na lagée jinoe. Bala nyan ka hana macéh bak geutanyoe, terkenal bak ureuëng laén sesama muslim. Na bala. Leueng kon gom. Bacaan jih rafa'. Allahummarfa' 'annal bala. Meunyoe bala nyang gohlom na, gom. Bacaan jih, "Allahummadfa'." "Allahummadfa'" itulah vaksin. Dua. Nyan hadis saboh, hadis vaksin, jeuet boh nan nyoe na peugah. Doa saboh, doa vaksin. Kheun ureuëng nyang hanjeuet. Nyang peurtama, na lheueh jivaksin maté. Nyan ujong geucok. Lheueh divaksin, maté. Pakon geucok ujong, hana seunang deungon vaksin. Hana seunang. Dan corona hana. Keumeunan geutanyoe? Peurtama, corona hana. Nyang keudua, vaksin hana seunang gobnyan. Geumita teuk ureuëng nyang maté lheueh vaksin geunakal. Nyan, YouTube, peue-peue nyang na geukalon sabe tiep uroe nyang na beurita lagée nyan geusambong laju. Share, share. Ha, tamah share. Di geutanyoe ka meunan. Ilong ilée, itron hom. Hana meusti saban, saban. Lôn pertanyakan ureuëng nyang maté lheueh vaksin na peunyakét bawaan, teunyata na. Nyang pat di Jeulanga, Ulée Glé, ureuëng sakét jantong, kepala sekolah, meuhan geuvaksin dipecat dari kepala sekolah. Dokto ditham, aneuëk itham, geucue. Geucue geujak vaksin. Hana seupengetahuan aneuëk dan dokto, lhée uroe trok keunoe maté. Nyan meunyoe ureuëng beungéh keu vaksin, han geupeugah peunyeubab. Nyang geupeugah ujong, lheueh divaksin, maté. Bék lagée nyan brok akai tanyoe. Nyoe ingin nakal beurita beuhabéh. Nyoe hana sangat mantong. Dan lôn peugah nyoe bék neupike lôn ka lheueh vaksin, lôn hana cit. Hana lom. Hana lom, hana teuka hana kadang enteuk na ukeue kan. Uroe nyan na beurita, meunyoe ka lheueh keunong corona hana payah vaksin, rupanya ka reuloh lom undang-undang nyan, 3 buleuen jeuet. 3 buleuen lheueh keunong hana payah vaksin, leubeh biak nyan payah. Maka dokto nyang rawat lôn ka diyue inoe. Mantong lôn meutanggong, kareuna lôn peuriksa meulalui aneuëk lôn bak keudoktoran, na ubat buleuen 10 nyang leubeh gét lom dari Jerman. Nyang lôn preh nyan ilée. Nyoe ata lawét nyoe hana jaminan. Nakes harus suntik kali ketiga kan? Nyan neuteupeue mandum kan? Nyan resmi jinakal nyan. Ka dua goe sapo ternyata menurun kekebalan. Payah suntik kali ketiga. Lôn takot sampai kiamat lagée nyan. 3-3 buleuen sigoe suntik lom. Itanyoe meunyoe mantong preh hana masalah. Mantong. Tapi beuingat, kan preh nyan. Dimutang peumeurintah, ateueh ulée tanyoe cit. Singoh ka trok Cina jak peubloe saboh-saboh tanyoe, icok pulang péng awaknyan. Nyan susah cit. Adak geutanyoe duek hinan lagée nyan cit. Ka hana tapeubloe tanoh yah teuh, tajak suntik rakyat deungon vaksin, teutap mutang. Nyan keuh nyang na jeuet lôn nyan. Jadi berpantang lebih aula daripada berobat sesudah sakit. Di ureuëng peugah han jeuet, gohlom mudarat geupeugah. Meunyoe gohlom mudarat, tapreh sakét kan? Baru di mudarat. Ong baka sakét kan lé vaksin, berobat. Meunentang ngon bunoe. Bunoe berpantang lebih baik daripada berobat. Dan peugah beusurah mudarat, baru tavaksin itu, oh sakét baru mudarat. Sakét hana kon divaksin, aji vaksin deungon sakét, ipeuubat ilée. Oh puléh baru dipeuubat. Nyan persis lagée karu jameun bak suntik watée keuneuk jak Arab. Peue nan nyan? Meningitis. Meningitis. Peutheun. 20 droe ulama watée nyan peutheun di asrama haji. Ka poh 2 malam. Leumah akai brok bak awaknyan. Nyoe hana peue tameudawa, han butoh taéh lé nan leupie utak bacut. Ubat beungoh singoh poh 8 dipeugah ka trok ubat dari Malaysia, neuata dari limo. Nyan cit pike, watée nyan gohlom na pesawat beungoh dari Malaysia. Ho iba, ka teungku geutanyoe geutheun, padahai bui cit culok. Nyan teukeudi nyoe bui, bék salah-salah, kana peugah lôn peugah bui. Han geutheun kareuna bui. Alasan ureuëng nyan keupeue tapeutamong bui dalam Masjidil Haram. Meunyoe ka iculok lam tuboh geutanyoe hana lé bui. Na peureulée keuteurangan, kon ayat, kon hadis, ibarat kitab Fathul Muin, sidroe ureuëng patah tuleueng sapai. Imita tuleueng laén nyang cocok, hana, nyang na tuleueng ureuëng inong. Ipasang teuk, ka dinoe, na muphom inoe, ka timoh asoe. Nyan nyoe tuleueng ureuëng inong mantong? Kon. Meuhan han sah seumayang siumu udeb. Han sah seumayang siumu udeb. Kon di tuleueng ureuëng inong, tuleueng nyan. Nyan keuh. Ka ipeutamong dalam nyan teukeudi nyan. Suntik meningitis atau vaksin bui, ka ipeutamong lam tuboh tanyoe, kon bui lé tanyoe. Peue susah that ilée. Meunan nyang leumah bak lôn, dan hana wajéb neuikuti, hana wajéb lagée nyan bak droeneuh. Droeneuh lagée droeneuh, ilôn lagée droeneuh. Cuma nyang jeuet lôn, lôn peugah keu droeneuh, na manfaat, silakan. Kadang na meuheuet neuvaksin, hana meusidroe teungku peugah jeuet. Ubena teungku sajan droe mandum han jeuet. Meunyoe neupatéh geuh nyan, bék neuvaksin, meunyoe neupatéh, patéh lôn, silakan. Nyan kan peureulée peugah. Karena ka jeuet lôn, idroe gohlom jeuet. Karena yang namanya ilmu hana meusti surah kitab nyan. Di luwa surah kitab, i kamoe jeuet, bék neupike kamoe teungku han jeuet sapeue. Karena na kaedah, "Man tabahhara fi ilmin ihtada bihi ila sairil ulum." Sibarang gasoe ka meulaôt, meulaôt bisa secara mendalam, kon lahé mantong. Di bidang satu ilmu, pasti terpetunjuk kepada ilmu yang lain. Meunyoe masalah peunyakét droe lôn diabetes, 2 jeuem jeuet lôn ceuramah keu droeneuh. Pakon ka lôn rasa. Dan dasar tabahara fi ilmin, lôn beuet kitab padum ploh thon ka. Umu 14 thon jak beuet, sampai inoe mantong. Lam kitab. Wajar beda jeuet lôn ngon ureuëng jak beuet 15 thon. Treb that lôn, dan kon teungeut lôn daya. Masa lôn beuet kon hana teungeut, sampai jinoe hana teungeut, lôn beuet poh 6. Awak nyoe éh keudroe meusti. Labek nyoe na musabaqah malam teungeut, na 15 droe ureuëng ka jeuet lôn beuet laju. Karena kepentingan keudroe lôn. Sehingga leumahlah lagée-lagée nyoe kejadian waqi'iyah, kejadian masalah-masalah hadisah, lôn pertautkan dengan surah kitab yang lain. Meunyoe hana jeuet teuh, han terjawab. Pakriban terjawab inoe masalah peulara udeueng, peue tijarah peue kon. Meunyoe hinan tapike, ha leumah. Bah, pike masalah laén nyang na lam kitab nyang hampir serupa, tacok teuh huköm nyan tamé keunoe. Terjawab mandum. Padub boh terjawab. Ureuëng peulara udeueng, manok potong. Pulom, eungkot-eungkot meuh, peue-peue nyang na aju. Bukan tijarah. Kon tijarah hana wajéb zakeuet, selesai masalah. Merubah fisik hewan, kiban huköm? Contoh, eungkot laga. Eungkot laga nyan kon untuk ipeumeuleuet, untuk lagak bulée tai kuprak. Jadi dirubah ngon dikoh bulée, tapi keadaan koh bulée nyan ngon dibius, kiban huköm? Nyang na geularang meurubah beuntuk geutanyoe manusia. Ôk teupat, hanjeuet peukeuriting. Ôk keuriting, hanjeuet teupat. Gigoe, caheueng, ka lagée nyan. Bah meunan jadi, bék jak pakai kawat, ya. Mata juling, na dokto jih teupat, bék bah meunan. Tapi meunyoe binatang, hana taklok huköm. Untuk mita keuseunangan geutanyoe bak binatang, geubolehkan. Na keuseunangan geutanyoe deungon suaranya, na deungon beuntuk, peue nan, bulunya, na deungon cen-cennya kadang. Ha? Dua boh inan cen-cen dimeuleuet lé, seunang geutanyoe bak takalon. Geubolehkan. Ya, ilôn jameun na lôn peulara tiong dan na eungkot meuh. Akuarium keusukaan lôn jameun. Teuka sidroe ulama, keubeutulan na aneuk geuh di Mudi watée nyan, lôn na di rumoh di dalam. Ubé raya kheun. Nyoe peue ka nyoe. Rumoh-rumoh teungku ka lagée nyoe. Ye pat di ateueh tiong, "Assalamualaikum." Nyoe pat bak pintoe ka akuarium eungkot méuh. Gobnyan nyang na iéleumé tacok cicém takurong meu-éh lanya. Tacok eungkot takurong meu-éh lanya. Payah jeuet bacut teuk han seb inan. Eungkot dan cicém geubi cok manfaat bak geutanyoe manusia untuk mencari kesenangan. Di lôn saboh kesenangan, oh hék lôn seumeubeuet, lôn duek ngon tiong lôn peugah haba keudroe. Hi lôn lagée ureuëng pungo. Han ngon cicém dah peugah. Tapi satu kesenangan, gadôh trauma, gadôh susah. Meunan cit lôn jak seumeubeuet, lôn dong siat bak akuarium, lôn bi eungkot, lôn kalon ni meuteugom-teugom, datang satu kesenangan bak lôn. Agama geubolehkan. Teungku bunoe walaupun gobnyan malém, iéleumé paneuk. Rak lôn teubiet. Rak lôn teubiet, lôn nak peuteupat, teuingat ureuëng tuha, payah tahormati. Nyang penting geutanyoe beumuphom, buet nyang geutanyoe peubuet gohlom teuntée seunang mandum ureuëng. Bahkan na nyang lagée nyan ka geuanggap negatif buet lôn, jak peulara binatang dan eungkot. Padahai inan keuseunangan bagi lôn. Ngon jinoe lôn teubiet rumoh beungoh, lôn kalon lé na meuteugom-teugom eungkot méuh ilakée eumpeuen. Meunyoe na lôn cok dua boh rugan nanti, dan lôn kalon lom meureupah-reupah inan, saboh seunang. Oh, lôn jak seumeubeuet ka glah surah kitab nanti. Hana meulapoh, hana meubalot lé ulée. Meunyoe bunoe na karu ngon mi rumoh, tateubiet yue taseumeubeuet, mantong tinggai di keudeh. Nyoe ka icok lé eungkot bacut. Agama geubolehkan. Nyi taghyir nyang tidak boleh geutanyoe manusia. Nyan trok bak peugét agam keu inong, inong keu agam han beurubah huköm. Teutap bak seuet. Tapi meunyoe binatang merupakan kesenangan bagi tanyoe, boleh. Nyang hanjeuet tailanya, tapoh deungon teut. Nyan pih óh dudoe ka keucuali lom. Meunyoe hajah teut ka jeuet, boh seureuga, boh seurabée, peue? Nyang untuk kawé krueng. Ka teut, mah jeuet tacok. Cangguek. Tacamiet udeb-udeb. Cacai kan? Cacai bacé. Nyan kan meularat. Jeuet, karena ka geuboleh. Nyan tapeuplueng ju keu ureueng inong. Jeuet tameuseutuboh ka raya pruet, lahé aneuk rab maté. Kan meularat kan? Tapi boleh, hana dosa. Nyan bèk yo-yo, na nyang teumakot hana meukawen, ma-éh lanya gob. Teungoh mangat udeb-udeb ngon ureueng chik ka tameukawen, ka raya pruet, ka na aneuk, ka rab maté lom. Hana peue-peue, asai ka geubolehkan.